Iya. Kena rusak kena pamainannya, gasingnya rusak. Pamainannya sudah rusak kena TV pulang buka. Adanya main pulang termos. Termos kalau ada nang anu tuh nang ada kucing lawan apa tikus. Nah, itu sindiran kucing itu nang di kemos nih tuh, kucing itu manusia. Manusia nang bapangkat. Itu si tikus itu nang anu nang bapulitik. Halus saja awak tapi bapulitik kalah kucing. Lalu nang kucing tu menang terus. Dah kita dustainya. Maka memutar pas banar parak magrib. Jadi kakanakan mandi gin kada. Ih, macam-macam kamu ini udah. Nang supaya jangan ada nang alimnya lagi di rumah. Mahaur lawan pelajaran, kada ada waktu mutalaah, kada ada hobi untuk membuka pelajaran di rumah tuh kada ada lagi sudah. Kakanakan ini. Kan? Jadi apa masyarakat nang akan datang nih apa jadinya? Lamun tabanyak nang alimnya, insya Allah dingin masyarakat. Lamun nang alimnya kadada lagi, api semuanya. Hingga badauran aja, badaur aja. Napa mun api balawasan? Kadada, kadada banyunya. Lakinnahu makruhun, tetapi hukumnya makruh nah ini. Wala kaharakatin khafifatin wa in kathurat. Dan kada jua, kada memberi mudarat. Apalagi wala harakatun, ya kan? Wala harakatun kalo khafifatun wa in kathurat. Dan kada memberi mudarat jua beberapa garak, tapi nang enteng aja, artinya satumat. Walau banyak, tapi satumat. Nah, itu. Wa tawalat, dan berturut-turut. Lakinnaha khilaful aula. Tetapi hukumnya ini khilaful aula, saparu makruh. Wa dzalika, nah misalnya, katahrikil asabi', seperti menggarak-garakan jariji. Ya kan? Garakakan jariji sambil sembahyang nih. Nah. Allah liman hamidah. Ya kan? Nih. Ya Allah. Ya kan? Bah guru nitu pang jangan basasambatan pulang. Guru kanapa kabilanya khilaful aula, tetap khilaful aula jua. Pina nyaman banar guru tu sembahyang ja sambil bagerek nah tangan. Kada batal jua jar. Unda madahkan itu bagerepok kada membatalakan. Buh. Dosa. Ya ujar kena aja madahkan bagerepok kada batal. Tapi jangan digawi, jadi khilaful aulanya luput kada. Ini kada, bepadah tu pang. Katahrikil asabi, menggerakkan segala jari, fi nahwi subhatin, pada seumpama tasbih. Subhat tu tasbih, tasbih, tasbih. Mengenai tasbih ada dalam kitab Wasiat Habib Abu Bakar. Nah, sidin tu bangsanya Al-Habsyi, Abah sidin Abdullah, digelar dengan Al-Attas, gelarnya aja. Dalam kitab Wasiat sidin situ ada tersebut riwayat hadis. Selama bekas kupi ada di rongga seseorang manusia, kita nang nginum kupi, di rongga kita ni, di awak kita ni, di dalam parut nih, ada bakasnya lagi, bakas kupi itu ada. Selama ada bakasnya, malaikat mintakan ampun kepada Allah untuk urang nang ada bakas kupi di dalam parutnya tadi. Nah, itu. Bah, balarang kupi segalanya. Nang kedua, selama tasbih ada di badan manusia walau kada dipakai. Tasbih itu ada di badan, artinya di kantong, nah, walau kada dipakai, sama. Selama-lama itulah malaikat mintakan ampun kepada Allah untuk urang nang ada tasbih di awaknya itu tadi. Nang ketiga, selama duduk di majelis urang soleh. Jadi tiga ini nah, selama ada bakas kupi di rongga, selama ada tasbih di badan, selama duduk di majelis urang saleh, baik hidup maupun mati urang salehnya, anu, malaikat itu memintakan ampun kepada Allah untuk urang itu tadi. Wa huqqatin, dan saumpama huqqah napa? Bagaru. Fala butlana bi jami'i dzalik, maka kada batallah anu sumbahyang dengan seluruh pekerjaan yang demikian. Wa in ta'ammada, sekalipun ia bersinghaja. Ma lam yaqsid bihi, ma lam yaqsid bihi, napa? Munafatiha. Selama ia tidak bermaksud dengan pekerjaan itu akan membatalakan sumbahyang. Lamun inya manggawi nang di atas tadi, niatnya handak ampih sumbahyang, itu ampih lalu. Wa in lam yu'fa an qalilil kalam amdan. Sekalipun kada dimaafkan daripada sedikit kata-kata basinghaja, ya kan? Li'annahu la yuhtaju ilaihi fiha, karena kada dihajatakan bapaenderatan sumbahyang, ya kan? Nah, kalau nang kagatalan tadi, itu mahajatakan bagaru, iya kalo? Ya kan? Nah, itu. Bihilafil fi'li, basalahan artinya perbuatan. Fa'ufiya amma yuta'assaru al-ihtirazu anhu. Maka dimaafkanlah perbuatan yang sulit menjaga diri daripadanya. Mimma la yukhillu biha, daripada sesuatu nang kada marusak dengan sumbahyangnya. Wal apa? Jim kah itu? Jim kah? Wal azfanu, ya kan? Wal lisanu, bermula kalumbung mata dan bermula lidah, dua kali kan bermulanya. Lalu khabarnya kal asabi. Hukumnya sama lawan manggarakakan jariji tadi. Jadi sambil sumbahyang lah. Kada apa-apa, kada batal, cuma anu jar urang pabila mulai ini nih. Itu mulai baubah nih. Ada kalainannya kan. Wa qad yusannu fi'lul qalil. Allah. Kadang-kadang bisa sunat hukumnya bagawi sedikit-sedikit sambil sembahyang. Coba. Coba, ka qatli nahwil hayyah, seperti mamatii seumpama ular. Itulah. Ya ada ular misalnya naik ke bujur lawang langgar. Ya Allah, supaya imam jangan dipatoknya, nang di luar nitu, nang di muara lawang nitu, nang mencatut. Nah, mamatii ular itu, lawan batis aja gin, pak jajak lah, atau sepak, cepak gitu nah. Kena kawal sikung mah, nang sikung, anu menyempa pulang, sekali sorong. Sampai 10 kali mauk ularnya. Nah, aku kaingatan bahari nah, saruan tu nah, ke sana pada Aluh-Aluh tuh, napa ngarannya tuh. Guru tuha mambawai, Guru Haji Abdul Qadir Hasan. Bawai sidin manuhai mambaca doanya di ada acara urang di sana di kampung. Imbah itu Guru Haji Abdul Hamid Husin almarhum jua itu nang mambari panarangan agamanya. Imbah itu anu kakak Haji Zaini Mursyid itu paayatannya, anu limbah itu Haji Husaini Ali itu paayatannya jua. Itu aku umpat mentatawakan untuk lalacuannya. Tulakan tuntung acara sudah, batuntung acara bulikan ya ke rumah urang di situ. Barabahan di laut, barabahan ke dalam bantal seperti itu. Itu tadi muncul situ itu Guru Haji Zaini Husin itu jadi mursyid, aku sini sini Ali. Kehabisan susah. Pakainya ini handak mati. Kan sudah setengah malam kalau kita. Jadi si ampun rumah ini lalu mengompa itu aja nah. Ngompa. Mengompa itu taangkat. daripada kaitannya. Tuntung mengompa dilapas, gugur. Inya tadi handak mamingkuti, kalapasan panas, gugur ka bujur guru tuha. Guru tuha tak manyempak. Pas ka bujur batis anu David Husin, tang, naik pulang sempaan David Husin, jadi musik pulang, tang, berapa kali hancur sudah, aku pulang, tang, Sani Ari pulang, tang, ranai am. Ranai, kada kisah lagi. Kembali kepada asal lampunya. Kada jadi guringan, bangun. Babangunan itu datang urang. Adakah guru jadi mananya sini? Napa urang? Itu nang bakas umpat saruan tadi, nang mandangar pidato tadi. Artinya buliknya basapeda talanggar tadung, dipatuk oleh tadung. Ada nang mandakan mati, ada nang mandakan balum. Jadi macam apa? Jadi ujar guru tuha, mintu aja nah, unda kada kawa ka sana. Japai butuhnya tah. Nah, ini nih, teruskan. Nah, apabila inya karas, nang di tangahnya nih nah, karas, hidup aja lagi. Lamun inya lamah, mandii aja sudah. Itu patua sidin. Kada tahu lagi napa kabarnya, mintu aja. Nah, itu lalakian tu lah. Mun babinian pang dipatuk ular, dimapa mengetahui lamah karasnya? Rambutnya. Di Karangan Putih ada bini-bini dipatuk ular. Lalu kada wani urang mambawa ka dalam rumah kalu pina siup. Jadi tanah aja dianggap, ditunggu ya. Batakun lawan guru anu, unda kada tahu, takun anu kira-kira mati jua, takun lawan dokter tahu jua. Boleh jadi siup dan macam-macam. Kada tahu anu. Mbah itu batakun lawan Guru Makmun, arwah Guru Makmun, ujar sidin, cabut rambutnya. Apabilanya tapacul rambutnya itu, mati tuh. Apabilanya masih hidup, barikit aja rambutnya lagi. Han, itu. Mati sudah nah, guru tuhanya mati, Guru Makmunnya, tinggal ilmunya. Nya bisa siup banar aja karena kekerasan racun, ya kada. Sudah dibuat dalam kubur, membangun serongonannya. Nah, aja mengacak lanang banyak melimbuhi. Kurang anu, siup banar aja. Wali lah sidin ja. Sudah dimandi hidup pulang, pada sidin siup banar aja. Nah, ilmu nang kaka itu tah, urang tuha-tuhaan nang ada kaka itu, nang tuha matinya, kada, kita tu kada rugi badapat nang tuha-tuha, kada rugi. Urang taalim tuha pulang, kada rugi. Asy-syartus tsani asyar tarkul muftiri. Yang ke-12 daripada syarat sembahyang, yaitu menjauhi atau meninggalkan nang membatalakan. Membatalkan puasa. Ya kan? Ya kan? Bolehlah sambil makan gula gaib sembahyang. Hah? Atau gulaan apa nang rajin urang nang sepak bola tah? Gulaan gatah, gulaan karet. Karet kan gatah sama aja lah. Cuma jarang pang ini. Nang rajin nang enak aja ilah. Mengejar tu makan lalu. Anu kasulitan di anu-anu lawan ilat. Imamnya ni panjang pang ayat. Urang hafal Quran sabukuan. Handak sumbahyang ya aja dulu baparapat jam sidin. Macam-macam bacaan sidin. Ayah duluan jar sidin. Qul a'udzu birabbil falaq, qul a'udzu binnas, baca sidin dulu. Waj'alni muqimas shalah min dzurriyyati. Banyak macam urang alim. Kasian nang di tanah itu handak bayar. Kada kawa nahani lagi sidin. Bersengaja sekali. Nah, mahajan. Ya kabang kami itu jua tu ngai, jangan pina galai banar. Anu, nang pina koler kah? Jangan, jangan pina koler, jangan. Dan jangan jua nang pina ada nang handak membunuh, badadas banar. Nah, kalubang itu galai dari qomat. Si qomat itu sikapi. Minta, jangan sama. Qomatnya galai, bangnya galai jua. Ngarannya sugalai. Itu pang tah nang jadi belajar-lajar. Ya kan? Belajar-lajar. Kita supan jua kalau ada urang nang alim bujur datang di mana, datang di mana, umpat sembahyang di tanah situ nah. Kaya itu kan di sini, iya kalo? Nah, itu pang. Jangan baca dhod bujur-bujur. Jangan nang artinya maghdubi alaihim waladdallin. Di dhodnya itu luput menyambat. Ya karena ghain itu jua urang iya banar, ain sapanggal, maghdubi alaihim. Ain, ain apa? Ghainnya, ghainnya itu nah. Ya kan nang artinya huruf-huruf nang mahmus, ya kan nang artinya ikhfa, itu anu di apa ngarannya ujar urang bahari itu, pitih-pitih. Lamun kada pitih, tasalah. Pitih. Ya kan nun, bujur-bujur nun mati itu bedengong. Ya kan? Muflihun. Ya kan? Alhamdulillahi rabbil alamin. Dengong lah. Ini kada ada. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ya, iya banar ta. Nun itu iya banar ta. Mudah mimit minta lah. Minta. Barataan urang nang maitihi dasar itu bacaannya, balanya baca nun jadi ta. Nah, itu dibujurakan, ya kan? Pitih, pitih. Saban biji huruf itu pitih, pitih. Ikhfanya pitih. Shin, sa, zal, zai, jim, itu pitih-pitih. Sin besar, sin kecil, pitih, sod, pitih-pitih. Jangan nang bilang sin besar berataan, sodnya sin besar jua, sin kecil besar jua. Berkisah lagi, pisang besantan bersama. Pitih-pitih ini nang umpat sembahyang ni, ada urang nang bujur-bujur fasih. Umpat maikut, soh lah inya ikut dah. Kada soh lah, mbah si Ummi jadi imam, si Qori jadi makmum, soh lah. Kada soh mun takana Jumahat. Matinya jaku jangan sampai marusak urang banyak. Kasian urang handak bajumahat jadi zohor. Tahu di kitab-kitab fikih, lihat ya ikam situ. Nang zaman kita wahini nah, umpama Jumahat aja, kada disambung lawan zohor pulang, macam apa urusannya? Nang sudah masjid paling banyakan wahini. Nang kada fasih lagi bacaan-bacaan bilangnya wahini. Dimapa Jumahatnya itu? Apakah sugianya kita di rumah zohor pulang? Atau macam apa caranya itu? Ikam aja lagi periksa situ. Masing-masing ikam aja nang dikhawatirkan, kalau kana Jumahatnya kada soh, zohor kada digawi, habis am. Sawaktu kada sumbahyang hari Jumahat. Fatabtulu biwusuli muftirin jaufahu. Batal sumbahyang dengan sampai nang mambatalakan anu puasa ke dalam rongganya. Wa in qalla, sekalipun sedikit. Walau bila harakatin, walau bila harakati famin, walau tidak bergerak kenapa mulutnya. Au apa, mudghin, ya kah? Au bila mudghin artinya. Mudghin tu ataf kepada si harakatin. Jadi au itu nah dicoret di bawahnya bahalang, harakatin bahalang jua, artinya au tu ataf kepada harakat. Jadi bila harakatin, au bila mudghin. Li'anna wusulahu yusy'iru bil i'rad anha. Karena bahwasanya sampainya si muftir tadi kepada jauf tadi itu memberikan tahu bil i'rad, dari dengan seseorang itu sudah kada lagi menghadap, anha, dari sembahyang tadi. Ya kan? Itu. Itu ngarannya makan kada sembahyang lagi. Walau nahwal ukli wa syurbil katsiri sahwan aw li jahlin, li jahli tahrimihi fiha fatabtulu bihi. Wallahu subhanahu wa ta'ala a'lam. Bismillahirrahmanirrahim. Qala Imam Al-Ghazali radhiyallahu anhu. وقال عليه السلام: ما من عبد يخلص لله العمل 40 يوما إلا ظهرت ينابيع الحكمة من قلبه على لسانه. Tidak ada seorang hamba yang ikhlas beramal kepada Allah 40 hari, tentunya 40 malam dia lah, apa entah, melainkan telah nampak segala sumber-sumber ilmu-ilmu hikmah dari hatinya ke lidahnya. Paham kah? Artinya secara ringkas lawan kita memahamnya cepat, kalau urang tabakhalwat 40 hari 40 malam dengan ikhlas, inya itu bakhalwatnya, niscaya dibukakan Tuhan hatinya segala ilmu. Bukan di hati aja, sampai bisa mamander pulang ka muntung. Ini cara sekolah. Cara mendapat wa 'allamnahu min ladunna ilma. Cara maamalakan hadis Nabi, "Man amila bima alima warrathahullah ilma ma lam ya'lam." 40 hari. Nah, itu. Kalau Rasulullah SAW sebelum 40 tahun usianya, itu nang bujur-bujur menurut Nabi itu parak 40 masuk khalwat. Bini ditinggalakan, kulawarga ditinggalakan, masyarakat ditinggalakan, masuk di dalam goha. Kalau di Hadramaut tuh banyak goha-gohanya, nang tempat-tempat urang apa khalwat itu, goha-gohanya itu. Ada aturan gohanya itu, ada aturan, ya ketingginya, lebarnya, ya kan lawangnya, ada aturan tuh. Sebagaimana goha, goha apa, Jabal Nur kah? Ya kah? Nah, sebagaimana itu. Sebagaimana itu kah? Jadi nang kaya apa anu potongan Jabal Nur nang Nabi itu, ya kaya itu tah anunya itu. Nang kaya itu. Ya kalau Hadramaut tuh kada di rumah, nang khalwatnya dasar di mana? Dasar di gunung. Nang Hadramaut tuh khalwatnya di gunung. 40 hari 40 malam. Amalannya siap biasa aja. Jaka sembahyang wajib, qabliyah ba'diyah biasa nih. Cuma menyarongan. Menyarongan. Menyarongan aja. Dan dasarnya ikhlas. Ini daripada hebatnya ikhlas nah. 40 hari 40 malam aja ikhlas. Amalan ikam misalnya sembahyang lima waktu aja. Sembahyang lima waktu aja. Quran kada dibaca, salawat kada dibaca, istighfar kada dibaca, sembahyang aja. Nang lima waktu jua pulang, nang qabliyah kada, ba'diyah kada, witir kada, duha kada. Tapi ikhlas selama 40 hari 40 malam berturut-turut pasti dapat. Illa dhaharat yanabi'ul hikmah min qalbi ala lisan. Jadi kita nih pang sudah berapa beribadat lawasnya, kanapa balum aja dapat ilmu hikmat? Nah, di sini pang nang akhlasonya nini nah, yukhlisunya nah, yukhlisunya nini nah. Panghalangnya kada ikhlas di situ. Qala alaihi salam, awwalu man yus'alu yaumal qiyamah salasatun. Rajulun atahu Allahu ilma fayaqulu Allahu ta'ala ma sana'ta fima amilta, fayaqul ya Rabbi kuntu aqumu bihi ana al-laili wa atrafan nahar, fayaqulu Allah ta'ala kadzabta, wa taqul malaika kadzabta, bal aradta an yuqal fulanun alimun. Ala faqad qila dzalik. Ujar Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, permulaan orang yang ditangkap serta ditanya pada hari kiamat tiga. Satu, seorang nang diberi Allah Ta'ala ilmu kepadanya. Lalu Tuhan takuni, apakah nang engkau pekerjakan dengan ilmu itu? Ujarnya, ulun maamalkan ilmu itu semalaman dan seharian. Ujar Tuhan dusta. Ujar malaikat ngaramput. Tatapi nang sebenarnya, ikam itu menuntut ilmu dan maamalakannya supaya urang tahu bahwa ikam adalah orang nang alim. Supaya urang tahu sorong ini alim, itu aja tujuannya. Jadi bapadah alim ke situ kemari. Ujarnya tadi kan menjawab Tuhan, maamalakan ja siang malam sekali kada, supaya dapat titel guru. Imbah sudah dapat titel guru, ada kena wakaf. Wakaf ini gasan guru, inya guru jua, kawa maambil. Itu pang. Itu pang tuh, apabila sudah nang awak nitu nang mancungkung, apabila awak ni mancungkung, macam-macam nang disangkutakan lalu. Kesangkutannya ada. Maka ujar Tuhan, ujar malaikat, dasar jua urang ke situ kemari nyambat ikam, tuan guru. Inya handak itu aja, handak supaya dapat titel. Minta jam aku asalnya menahani, baru tadi menahani, sekali bungkas jua. Hanya urang nih handak dapat titel. Nuntut ilmu handak dapat titel. Nah, tahu dah lah. Maaf aja lah kalau ada nang kena di sini. Bakal jauh-jauh mencari titel. Nang sudah hamba Allah nih, napa ada nang lebih tinggi dari itu lagi? Hamba Allah, ya kanya titel nang tinggi dari hamba Allah tak ada. Niscaya nabi disebut Tuhan titel nitu. Tapi subhanalladzi asra bi'abdihi, lalu paningginya sudah ngaran abdun itu. Tagal pananakan wahini handak mencari titel nang macam-macam lah. Macam-macam tu pang. Kasihan, padahal gurunya nang malajari kitab asal lawan inya tah kadada batitel-titel gurunya. Si inya ini kanapa jadi bukah ka lain mengaji mencari titel. Jadi guru nang asal malajari nang kada batitel ini dianggapnya ikhwan fiddin aja. Sebab ditinggalakannya, nang kada batitel ditinggalakan, lalu masih nang batitel. Kada menyukuri lawan nang kada batitel, buktinya baalih ka nang batitel. Kasihan Rasulullah, namanya kasihan Rasulullah. Lamunnya cucu kalampaian, kasihan Datu Kalampaian. Sidin zahid, alim lagi zahid. Aku tapikir kam lah waktu Haji Abah Tuan Guru Haji Abdul Rahman Siddiq Sapat itu nah. Sebelum sidin, sidin menerusakan permintaan masalah, artinya riwayat Datu Kalampaian dan duriat-duriatnya ini nah, sidin bapasan dulu kepada semua duriat Maulana dan yang lain-lainnya supaya bersungguh-sungguh menuntut ilmu yang bermanfaat. Karena sepanjang pendapat hamba, kadada nang lebih tinggi derajat, pangkat, martabat sesudah pangkat nabi selain daripada pangkat ulama. Pasan sidin kaya itu. Jadi di zaman dahulu jua, saudara, nang ngaran urang-urang nitu handak mencari pangkat tu sudah tumatan dahulu. Nang alim handak jua bapangkat pulang. Borongan kah ngarannya tu? Hah? Hah? Cak ujar nang bapangkat, bapangkat ya sudah. Ini nang alim handak bapangkat pulang. Dalilnya Quran jar. Napa jar katanya? Rabbi ja'alni ala khazainil ard, inni hafidun alim. Itu Nabi Yusuf. Mun sorong nini, rupa aja kada seperti Nabi Yusuf. Kan rupa tu kan daya tarik jua, urang tatarik dengan rupa. Suara Nabi Yusuf bagus, sorong dia mana kambing kaujanan. Marasa kawa maurus nang ini. Rabbi ja'alni ala khazainil ard, inni hafidun alim. Hei, lamun Tuhan nang manyarahakan, bauntungnya sidin manulungi. Coba lihat abah, bah, menyerahkan lawan kita anu pahumaan. Sidin tahu kita kada bisa, dituntun sidin. Yuk kita ke Padangan. Nah, nang kaya ini nang manabas. Nah, sabab itu sidin nang handak. Lamun kita nang handak manabas pahumaan, aja, ya abah, mintu aja, aja. Napa ada kada membawa harit. Harit. Sekalinya nah manapas nang di atasnya aja. Dimapa? Maulah manapas uma nang di atasnya aja. Urang punggurnya ya kalo. Itu sangkilangnya pulang nang maidung kah. Nah, jar idung iya banar anu kucing garnak. Mutiki sangkilang di bawah. Sangkilang ini tahu di sangkilang kada. Bapanas, baujan. Kasihan. Babalikat. Bahuma. Handak mencari nang halal tadi pang. Wahini macam apa nang pupuk? Pupuk itu nang anu kimia, kimia itu nang racun, macam apa pang? Jadi munnya nang bapupuk itu tamakan racun kita. Iya nang urang bahari itu umur tuha-tuha karena kadada sama sekali memakan minum nang datang di pabrik. Urang bahari kadada makan minum nang di pabrik, kadada. Kita wahini nang datang di pabrik terus. Maka nang ujar sambatan urang wahini ta ada napanya panguatnya ta, ada panguat. Pangawit, pangawit. Nah, itu bapangawit. Bapangawit. Bahaya banar pangawit nitu. Kanker lah kena, tumor lah kena. Pangawit nitu kan. Akulah sarduncis nitu kan katuju. Nang urang nang kaini nah, urang nang anu ginjal nih katuju makan sarduncis, nyaman jua kalo. Ya kalo tulang-tulangnya taranyah jua kalo. Jar dokter kada bulih banar pian. Itu bapangawit. Setiap pangawit nitu mahantam ka jantung. Itu racun. Ham dibiarakannya aja. Aturannya mun sudah cagar membahayaakan masyarakat Islam nang mayoritas, stop. Jangan ada lagi nang bapangawit di nagara mayoritas Islam. Tapi rupa-rupanya nang Islam mayoritas ini handak macam apa caranya supaya badauran dan macam apa supaya bamatian sikap. Diulahakan supaya sikap mati oleh si iblis nih. Untung iblis ngarannya kada mumit. Ya ngarannya mumit kita dimatinya. Kadang mumit tu Tuhan jadi apa? Selamat. Kada gampangan mayoritas 80% umat Islam kada gampang. Iblisnya cuma 20%. Lawan setannya. Ente, iya nang ada nang 80% tadi itu belajar. Amun kabul artinya hajatku, aku handak mambari makani anak setan. Kabul hajatnya, datang ka guru, ujar guru, amun handak tahu anak setan, datang ka langgar, ka masjid, limbah assalamualaikum, assalamualaikum, langsung bukah kada bawirid, iya tu anak setan. Sakalinya lalu dikiau ya nang kada bawirid, kada sembahyang. Aku artinya handak batahu najar bari makani ikam karena ikam ini anak setan, buktinya kada bawirid. Sarik urang dipukuli urang. Datang pulang ka guru, dimapa maka ulun handak mangabulakan najar nih. Padahal najarnya kada bulih dilulusakan ulun, kada bulih nitu. Sudah yang bari makani setan, anak setan. Mbah itu. Nah, jar guru nang kadua nah. Urang-urang tanang wani lawan kuitan. Pabila wani lawan uma lawan abah tu, itu anak setan jua. Cari inya dapat pulang. Banyak sakalinya nang wani lawan kuitan tu. Kiaunya ai ikam datu ka rumahku, kena bari makan, sebagai tahu najar. Najarku itu iya bari makan ikam. Karena ujar guru, pabila urang wani lawan kuitan, itu anak setan. Diajarnya pulang. Sudah bangkak-bangkak kepala udah. Bulik pulang ka guru, jar guru minta. Urang nang bisi paguruan, lalu inya kada manuhaakan gurunya, bagawi dan baitu baini kada minta izin dulu lawan gurunya, itu anak setan jua. Banyak ya jua. Banyak. Banyak. Dikiaunya pulang. Pian artinya aturi ka rumah ulun, ulun handak mambari makani pian, nah, ngajar ulun handak mambari makani anak setan, ujar guru. Nah, anak setan tu urang nang kada bakti lawan paguruan. Jadi pian ni ya setan, makanan kan ulun dipukuli urang pulang. Ya kan mahasiswa ada daur. Baik kok. Lalu sampai jar guru pulang. Nah, mintu jar napa habisan ini nah. Pabila nyawa dipukul urang jangan kamari lagi nyawa. Mun handak tahu anak setan, urang nang engken. Bajakat kada, apa kada. Ya karena ada handak bahaulan kan apa kah macam-macam kita. Aja situ aja dulu aja. Aja situ aja dulu aja. Besok kena hanya betakun, cukup kah? Cukup. Alhamdulillah. Sorang umpat makannya aja. Apik banar. Atau mintu bahaulan, ada kesisanya, ulahkan kepala tak, umpama. Duit datu jua aja. Nah, urang kada haulan, kada gasan pelatar, kada. Misalnya. Nah, napa itu? Datanginya, ulun artinya handak mambari makan pian tahun najar nah, ujar guru, urang nang anak setan itu, urang nang apik, mana duitnya aja. Nah, kada mamukulinya kada, duitnya mana? Cucu, jadi dasar anak setan bujur-bujur. Cocok. Jadi zakat, zakat tu nah jangan kada dibayar, zakat jangan kada dibayar zakat. Sepersepuluh barang ya kalo, ya kalo. Wa'mal walau bi usyrin kazzakati tanju biha an jami'il muhlikati. Ujar Zubat teh, baamal barang nyawa sepersepuluh barang seperti membayar zakat. Selamat aja daripada segala kebinasaan. Dalam Zubat pastinya ada tuh. Mun sudah zakat itu namanya diakal-akalani jua, terimaakan dulu. Itu hanya bulik pulang. Terimaakan dulu, hanya tabulik pulang. Mun handak jua talah mamakai pandapat ilmu ulama nang saikung nitu, manarima zakat saikung aja. Mun handak jua sakali aja nang. Ciri mahormati ulama nang saikung nitu. Ciri mahormat urang. Kan ada kalu ulamanya nang mengatakan bulih aja, jatuh aja, artinya zakat kalu nang menerima saikung. Lamun nang lainnya kan kada, seberapa asnaf nang ada semunyaannya dibari. Fakir, miskin, ya kah, urang tautang, tiga sudah. Lamun kita menyerahkan semunyaan lawan fakir aja, miskin tautang kada dibari, kada sah. Zakat tu dibagi tiga, mun ada tiga, mun ada kalapannya, kalapannya. Mintu nang bujurnya. Lalu misalnya nang delapan ada semunyaan, jangan saikung aja, bulih aja, saikung aja ulamanya. Tanda menghormati nang saikung tu sekali aja mengamalkan. Karena nang ngaran urang wali Allah Ta'ala nang kutub itu samunyaan kaul apa aja nang daif diamalkannya, inya katuju menghormati urang, tahu kan nyawa? Ya, unda bubujuran, kada begayaan, pander. Mau banar. Kaya apa pang lagi, nah? Mau apa pang lagi? Bujuran tak, kadang-kadang sembahyang mazhab Hanafi, kadang-kadang Maliki, kadang-kadang Hambali, kadang-kadang napa Syafi'i, kadang-kadang napa Daud Zohiri. Itu urang nang wali-wali tu inya menghormati pendapat urang. Balum sempurna lagi ilmunya, kecuali samunyaan diamalakannya gawian urang, pendapat urang, pender urang. Amun kita mazhab Syafi'i aja gin, sumbahyangnya aja lah mazhab Syafi'i luput sudah. Nah, sumbahyang unda mazhab Syafi'i. Allah. Nang kaya inilah Imam Syafi'i maandak tangan. Bapadah Syafi'i jua. Yo. Unda baudu ja, mazhab Syafi'i bakakumur kada. Imam Syafi'i bakakumur. Syafi'i nang apa? Ngaran sasyafi'ian. Nang jadi kita tuh kaya itu pang. Alang-alangan ngarannya. Itu gin kada randah aja hati. Maksudnya banyak kekurangannya tuh, masih aja lagi handak bacugat-cugat. Nomor dua, rajulun atahullahu malan fayaqulullahu ta'ala laqad an'amtu alaika famadza sana'ta, fayaqulu rabbi kuntu atasaddaqu bihi ana'a al-laili wa atrafan nahar, fayaqulullahu ta'ala kadzabta, wa taqulu malaika kadzabta, bal aradta an yuqala fulanun jawadun, ala faqad qila dzalika. Nang kadua, seorang nang dibari harta. Lalu ditakuni Tuhan, apa nyawa manggunakan harta? Wah, ulun bariakan. Malam, siang, siang, malam ulun bariakan. Ujar Tuhan, dusta. Malam itu supaya nyawa dikenal urang pamurah. Maka dasar disambat urang jua. Inggan pujian aja, nang tadi dipuji dengan pangkat, guru nih, nang kadua dipuji dengan apa? Pangkat jua, pemurah sosial kan, ya kalo, ya kalo, sosial. Lamun sudah namanya urang telah apik dipadahakan sosial, nang siapa nang salah yo? Urang apik dipadahakan sosial, siapa nang salah? Hah? Nah, sama nang Habib Ahmad, Habib Ahmad nang baina katifai, baina katifaihi alamah. Ingat ikam tak? Habib Ahmad itu, Hadramaut, Siwan. Sidin nangnya dibawakan makan di rumah makannya. Bah bulik tatawa mangalakak di rumah, aku takuni nangapa? Aku kada umpat pang. Ujar sidin tadi mintu maunjun iwak. Sakalinya di atas iwaknya tu ayam. Ayamnya nang diumpani. Limbah bahera si ayam, iwak nang mamakannya. Paham lah ikam tak? Nah, iwak nitu dikaut. Manusia makannya, ujar sidin, nang pintar siapa? Itu nang ditawakan sidin. Bujur jua lah. Ayam makan, bahera inya. Ada iwak mamakan tahi. Manusia nang mamakan iwak nitu sapintar jua manusia ni lah. Bisa maakalani kah? Jadi utak pas nang kaya tahi ayam. ورجل قتل في سبيل الله تعالى فيقول تعالى ماذا صنعت؟ فيقول يا ربي أمرت بالجهاد فقاتلت حتى قتلت. فيقول كذبت وتقول الملائكة كذبت بل أردت أن يقال فلان شجاع ألا فقد قيل ذلك. Nang katiga laki-laki nang jagau. Ditakuni Tuhan, apa nyawa manyukuri kajagauan? Wah, ulun kajagauan ni gasan nahi mungkar. Gasan mancegah kamungkaran dengan kajagauan ulun. Batangan besi. Jadi tangan nang besi itu digunakan mahancur mungkar. Mahancur mungkar. Dengan tangan besi mahancur mungkar. Ujar Tuhan dan malaikat, dusta nyawa. Dusta. Tatapi tujuan nyawa itu bukan mahancur mungkar, tujuan nyawa supaya dapat titel bahwa nyawa adalah pahlawan. Ilmunya gin ngarannya ilmu napa? Ilmu pahlawan. Nah, jadi kada ikhlas kada tah? Supaya dikenal urang sorang jagau. Nang di tangah tadi supaya dikenal urang sorang darmawan. Nang di atas tadi supaya dikenal urang sorang itu ilmuwan. قال أبو هريرة ثم خط رسول الله صلى الله عليه وسلم على فخذي وقال يا أبا هريرة أولئك أول خلق تسعر نار جهنم بهم يوم القيامة. Hai Abu Hurairah, ujar Nabi, sambil Nabi mangguris-guris jariji sidin ka batang paha Abu Hurairah. Mereka itu nang tiga di atas tadi, pertama makhluk Allah nang diulah jadi bara naraka jahannam. Urang nang ulama nang kada ikhlas, urang nang pamurah kada ikhlas, urang nang pajuang kada ikhlas. فدخل راوي هذا الحديث على معاوية وروى له ذلك فبكى. Kamudian bailang si nang marawiakan hadis ini lawan Muawiyah, mangisahakan, manangis Muawiyah. حتى كادت نفسه تزهق, sampai-sampai handak mati Muawiyah mandangar hadis ini, katakutanan. ثم قال صدق الله إذ قال من كان يريد الحياة الدنيا وزينتها الآية. Karena dalam Quran jelas, siapa aja nang niatnya itu dunia dan perhiasannya, maka inya akan masuk neraka ketinggalan. وفي الإسرائيليات أن عابدا كان يعبد الله دهرا طويلا فجاء قوم فقالوا إن هنا قوما يعبدون شجرة من دون الله. والله سبحانه وتعالى أعلم. الفاتحة. إياك نعبد وإياك نستعين. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم إنا نعوذ بك من علم لا ينفع، من قلب لا يخشع، من نفس لم تشبع، ومن دعوة لا يستجاب لها. اللهم إنا نسألك التوبة والمغفرة والتوفيق والهداية والاستقامة والخاتمة. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفو والغنى. اللهم آت أنفسنا تقواها وزكها أنت خير من زكاها أنت وليها مولاها. صلى الله على سيدنا وعلى آله وصحبه. الحمد لله رب العالمين. ما شاء الله لا قوة إلا بالله.